Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 23 hk'awꞈ January ha pa 14 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ, ka naˉ 22 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha k'awꞈ yaw hk'awꞈ leh k'oˆ ve, Nawˬ lawˬ hkawˉ ve hk'e ngaˬ yawˇ hui htaꞈ venˇbaˆ, yawˇ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ chi hk'e ka tiꞈ te ve yoˬ. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ leh, ngaˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ miˬguiˬ hk'oˆ biˇ sheˆ chehˇ ve hk'e, chaw chi teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ kaꞈ mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e tuˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ hui lehˬ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo leh heh puiˉ hk'aw lo ngaˬ ve awˬ g'euˆ htaꞈ ngaˬ te maˍ piˇ ve anˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui ngaˬ htaꞈ nyi ma zuhˆ tuˬ te laˇ leh, ngaˬ ve tawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ. Teˇ peu-eˬ kaꞈ taˇ hk'aˇ, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ hk'a shuˍ beuꞈ puiˉ ve, nyi ma zuhˆ puiˉ ve awˬ lawn htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo shiˍ tawˆ la leh, awˬ yanˇ nyiˇ hk'awꞈ hk'e gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ ka tiꞈ te taˍ ve hk'e pehˇ g'uiˬ nuˇ cuˉ g'uiˬ tawˆ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ paˇ neˇ lo gaˬ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chaw 12 ceuˬ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ ve teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ heuˆ leuˆ tawˆ leh ca jaˆ nyi tcuh ve, awˬ mehˍ te leh awˬ uˉ hk'a gaˬ aˬ laˬ hk'e 40 nyi ca jaˆ nyi tcuh ve yoˬ. K'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, 10 g'aˇ lehˬ maꞈ maˇ bawˆ gaˇ ve pa taw, oˇ kaˬ lo g'a mawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ heˍ hto leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ k'oꞈ e tuˬ awˬ pon k'awꞈ beˬ hpfuhˆ ve yoˬ. Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˇ awˬ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ k'o g'aˇ tuˬ yoˬ, ca bawˆ e k'oˆ ve kaꞈ maˇ na. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, chaw chi teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ k'oˆ piˇ taˍ ve, pehˇ g'uiˬ nuˇ cuˉ g'uiˬ tawˆ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw g'a loꞈ e tuˬ maˇ heˆ. A shaꞈ 20 hk'awꞈ leh awˬ hk'oˆ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a loꞈ e. Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˇ ceh tiˉ g'a loꞈ e tuˬ ve, yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ, yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ, yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw 40 nyi ca toˇ nyi taˉ ve hk'a shuˍ shuˍ, oˇ ve awˬ tan 40 hk'awꞈ heh puiˉ hk'awꞈ g'a k'awꞈ caw toˇ tuˬ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ e tuˬ k'oˆ piˇ ve awˬ lawn htaꞈ Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ, heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 13, 14 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˇ leh tawˇ k'awꞈ shaˍ ve, hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ e tuˬ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ leh, hk'a peu-eˬ te luˬ tuˬ G'uiˬsha k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ beˬ ve, Nawˬ chi hk'e te maˇ hpehꞈ. Nawˬ chi hk'e te ve htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ chaw g'a k'awꞈ kaˇ ve k'o, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve chaw htaꞈ heh puiˉ hk'aw lo kuˬ tawˆ leh hk'a peu-eˬ tiˇ pehˍ piˇ ve tehꞈ k'oˆ k'o, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ chi k'ai yawˇ k'ai tuˬ ve k'oˆ leh, G'uiˬsha geh k'awꞈ lawˬ hkawˉ pa taw, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve k'awꞈ na-e leh, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ g'aw taˍ ve Liꞈ hpu oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ, Oˇ hk'e yuˬ law k'o kaꞈ cawˇ-a. Venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a loꞈ e k'oˆ ve le. Ngaˬ hkawˇ maˇ na ve chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a loꞈ e tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha suhˉ jehˬ piˇ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha meh chi taw taw nyi ma zuhˆ ve le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, G'uiˬsha lehˬ aˬ htoꞈ ma pa taw nyi ma zuhˆ le k'oˆ ve sheh g'aw taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw lo le, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo leh heh puiˉ hk'aw lo ngaˬ ve awˬ g'euˆ htaꞈ te maˍ piˇ ve anˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui ngaˬ htaꞈ nyi ma zuhˆ tuˬ te leh ngaˬ ve tawˇ htaꞈ maˇ na. G'uiˬsha te ve anˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ to jawˬ leh mehˆ shiˍ mawˬ ve kaꞈ maˇ yonˍ ve, maˇ na ve, maˇ g'aˇ va ve htaꞈ G'uiˬsha beuꞈ jaˇ ve chi ve htaꞈ yoˬ le. G'uiˬsha yawˇ anˇ tuˬ te ve hk'a peu-eˬ mawˬ ve aˬ htoꞈ ma te piˇ le. Hpaˍrawˇ ve hawˉ yehˬ hk'aw lo, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo maˇ g'a tawˆ la sheˍ htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw hpehꞈ taˍ ve Hpaˍrawˇ hawˉ yehˬ hk'aw hpehꞈ taˍ ve teˇ hpaˍ chaw, niˬ laˇ iˉ kaˆ lawˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ suhˍ tiˉ hpehꞈ piˇ lawˬ ve peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, paˍ tehˉ nehˆ teˇ hpaˍ hk'a biˇ chaw chehˇ kuiˬ hk'a gaˬ k'awꞈ tawˆ la tcuh ve, peuˬ ve teˇ yanˇ jeꞈ meuˇ aꞈ te leh teˇ pawˆ puiˉ caˇ k'awˇ puiˉ k'awꞈ hpehꞈ la tcuh ve, puiˉ suhˆ naˆ teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ tawˆ la tcuh ve, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ suh tcuh ve, shaˉ chu teˇ hpaˍ tawˆ leh naˬ tcuh ve, vaˇ shiˍ le mvuhˇ yeˬ shiˍ ce la tcuh ve, paˉ ce awˬ moˍ lonˉ tawˆ la leh mvuhˇ yeˬ shiˍ ce leh dawˆ baˬ ve maˇ peuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ caˇ peuˬ tcuh ve, teˇ mvuhˇ miˬ lonˉ naˆ hoꞈ naˆ tawˆ naˆ hoꞈ naˆ cuˉ hpehꞈ tcuh ve, awˬ leh meuˇ k'o yaˇ paˍ uiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ suh tcuh ve, hk'a peu-eˬ teˇ chi ceuˬ cawˬ ve, chi teˇ hpaˍ chi Heˍbrehˇ chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ g'a hpuˇ maˇ g'a hkanˍ. Eˇjiˇtuꞈ chaw htaꞈ ceh tiˉ G'uiˬsha chi hk'e te piˇ taˉ ve, mawˬ ve, shiˍ ve, jawˬ ve kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ hui maˇ yonˍ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh Eˇjiˇtuꞈ k'oˆ ve chaw neˇ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, ca pa taw anˇ tuˬ chi ve teˇ hpaˍ te-a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ve neˇ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve ca tuˉ tanˇ ve, yawˇ hui ve neˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, yawˇ hui ve neˇ G'uiˬsha teˇ g'aˇ kaꞈ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ mehˇ tuˬ te maˇ g'a. Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ chi Moˉseˍ k'awꞈ kuˬ leh nawˬ ve G'uiˬsha geh bon haˉ lawˬ laˇ k'oˆ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve pa taw ceh tiˉ naˬ beuˬ chi teˇ hpaˍ chi mehˉ k'ai taˉ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ, G'uiˬsha lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ ca oˉ k'oˍ pui chehˇ ve neˇ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve mawˬ ve kaꞈ, G'uiˬsha chi ve aˬ maˇ k'awꞈ cuˇ gaˇ gaˇ te leh, yawˇ hui chi hk'e te hpehꞈ taˉ tuˬ hkanˍ taˉ ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ k'oꞈ-e gaˇ ve, chi hk'e ceh ceh neˇ teˇ hpaˍ, neˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ te maˇ g'a ve kanˉ G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ ve te maˍ piˇ-a ve kaꞈ, awˬ g'uˇ suhˍ lo k'ai leh maꞈ ca bawˆ-e tuˬ ve htaꞈ yawˇ hui kawˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'aˇ va ve, chi ve htaꞈ G'uiˬsha beuꞈ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ, yawˇ ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ, a shaꞈ nyiˇ chi hk'awꞈ leh awˬ hk'oˆ ve teˇ hpaˍ, teˇ g'aˇ kaꞈ ka tiꞈ piˇ taˍ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e tuˬ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha te puiˉ te hpehꞈ ve htaꞈ maˇ yonˍ ve, G'uiˬsha te puiˉ te hpehꞈ ve htaꞈ maˇ cuˇ ve, G'uiˬsha te taˉ peuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ-a ve kaꞈ, oˇ ve htaꞈ maˇ g'aˇ va ve, chi pa taw G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve ponˬ taˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw, a lawˬ lawˬ G'uiˬsha ga taˉ te taˉ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yonˍ ve g'aˇ va ve hk'a biˇ cawˬ piˇ. Oˇ hk'e maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi ma zuhˆ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, hk'aˬ ma haˍ ve kaꞈ ngaˬ hui ponˬ laˬ taˉ peuˬ. Hk'aˬ ma hkeuꞈ ve hk'aˬ ma uiˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui te g'a taˉ peuˬ. Chi aꞈ kehˉ uiˍ ve kaꞈ G'uiˬsha te laˇ tuˬ sheˍ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ tuˬ awˬ pon g'aˇ va tuˬ loˍ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, heh puiˉ hk'aw lo G'uiˬsha te ve teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ hkanˍ caˇ ve, hk'a dehꞈ jawˬ-a ve chi kaꞈ yawˇ hui maˇ yonˍ. G'uiˬsha beuꞈ jaˇ ve yoˬ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ nyiˇ hkoˇ hpehꞈ k'ai leh goˇ lehˬ te hpaˍ toˇ tcuh ve k'oˆ ve chi anˇ tuˬ chi teˇ maˬ yawˇ hui hk'a dehꞈ mawˬ ve, yawˇ hui mehˆ hk'oˆ lo Hpaˍrawˇ ve iˉ mvuhˇ lawˬ maꞈ poˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ hk'aw k'a pehˍ ve k'oˆ kaꞈ hk'a dehꞈ mawˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh taˉ-oˬ ve, chi ve aꞈ kaꞈ yawˇ hui maˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ. Heh puiˉ hk'aw lo caw toˇ caw toˇ leh Maˍraˆ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ htaˇ iˉ kaˆ hk'aˇ jaˇ ve dawˬ maˇ g'a. G'uiˬsha Moˉseˍ k'oˆ piˇ leh suhˆ cehˬ teˇ cehˬ chaw keu piˇ leh iˉ kaˆ mehˍ ve g'a k'awꞈ dawˬ taˍ ve, G'uiˬsha chi hk'e te laˇ g'a ve kaꞈ yawˇ hui maˇ dawˇ nawˇ. Haˍ kuiˬ ciˉ g'a hpuˇ k'o hk'aˇ ve, meuꞈ a laˇ k'o ngaˬ hui hkaoˍmonˇ maˇ g'a caˇ ve, ngaˬ hui caˇ tuˬ maˇ g'a caˇ ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ chi htaˇ k'o chi hk'e oˇ hk'e g'a caˇ ve k'oˆ k'o, G'uiˬsha teˇ pawˆ maˍnaˆ hkaoˍmonˇ k'awꞈ caˍ piˇ ve, maˍnaˆ shiˍ hkaoˍmonˇ k'awꞈ caˍ piˇ ve, peuˬ ve yaˇ heh puiˉ hk'aw lo te toˇ te toˇ leh, chaw kaꞈ iˉ kaˆ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ, to nuˇ to shaˆ iˉ kaˆ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ leh ngaˬ hui choˬ kaˬ lo suh piˇ te ve leh heh puiˉ hk'aw lo ngaˬ hui a suh tuˬ ca te laˇ ve, k'awꞈ hk'aˇ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ deˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh Reˍhpiˆdeˍ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ lo haˉ hpawˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tawˆ la piˇ leh iˉ kaˆ htaꞈ tawˍ piˇ taˍ ve, Aˍmaˍlehˆ chaw yawˇ hui htaꞈ ca k'awꞈ bawˆ la htaˇ kaꞈ Moˉseˍ ve laꞈ sheh chiˇ leh, Yawˇshuˆ awˬ hoˉ te leh maꞈ bawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ maꞈ bawˆ g'a taˍ ve, hk'e kaꞈ G'uiˬsha haˍ kuiˬ mawˬ law G'uiˬsha k'awꞈ hpfuhˆ ve, Moˉseˍ maˇ chehˇ ve awˇ chi nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ paˍ maˇ cawˬ k'oˆ leh Aˍronˍ chi awˬ, yawˇ hui ve shi teˇ hpaˍ yuˬ lawˬ a leh shi nuˇ shaˉ hoꞈ te leh shiˉ naꞈ hk'aw kuˉ peuˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ leh hk'a peu-eˬ G'uiˬsha tiˇ pehˍ piˇ ve, chaw sheh hiˉ g'a suh ve oˇ kaˬ lo G'uiˬsha chi hk'e ceh ceh kanˇ paˆ te maˍ ve g'a mawˬ aˉ kaꞈ yawˇ hui maˇ yonˍ ve, shaˍ meuꞈ jaˇ k'o htaˇ kaꞈ G'uiˬsha uˉ meh kaˉ kuˬ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ peu laˇ leh caˍ piˇ taw piˇ ve chi awˬ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ e paˇ neˇ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e kaꞈ yawˇ hui maˇ yonˍ. Tuꞈ hkanˍ ve g'a hpuˇ laˇ k'o hk'anˇ ve, Moˉseˍ htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve, ngaˬ hui htaꞈ heh puiˉ hk'aw lo suh piˇ te ve laˇ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ yawˇ hui maˇ g'aw nyi puiˉ, G'uiˬsha te puiˉ te hpehꞈ ve htaꞈ yawˇ hui maˇ g'aˇ va, G'uiˬsha te chehˇ ve yawˇ hui mawˬ ve kaꞈ yawˇ hui nyi hk'aˇ maˇ suh, yawˇ hui nyi ma hk'aw hpehꞈ gaˇ te gaˇ ve ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve pa taw, Eˇjiˇtuꞈ lo te maˍ ve anˇ tuˬ htaꞈ kaꞈ yawˇ hui maˇ yonˍ. Heh puiˉ hk'aw lo mehˆ hk'oˆ hk'a tawˍ leh mawˬ leh awˬ to g'a caˇ-oˬ ve kaꞈ yawˇ hui nyi hk'aˇ maˇ suh. G'uiˬsha chi ve htaꞈ beuꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha te puiˉ te hpehꞈ ve htaꞈ maˇ mawˬ leh, G'uiˬsha te puiˉ te hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ cuˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha htaꞈ nyi ma zuhˆ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui chi hk'e te g'a ponˬ laˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ nyiˇ chi shehˆ k'awꞈ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Teˇ nyi kaꞈ teˇ ceuˬ kaꞈ aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ ngaˬ hui maˇ g'a hk'aˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'e le taˇ hk'aˇ hk'aˇ ve G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ. Hpehꞈ taˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi leh G'uiˬsha te laˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ jawˬ haˉ taˍ ve, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ hpanˍ ponˬ laˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha chi hk'e te ponˬ haˉ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ caˉ leh ponˬ laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ hpehꞈ la mawˬ sheˍ, maˇ hpehꞈ sheˍ, mehˆ shiˍ maˇ g'a mawˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ k'o k'oˆ ve hk'e le hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, nawˬ awˬ shiˍ taˇ k'awꞈ nawꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve maˇ nawˆ cehˬ, teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ geu a taˍ leh hk'a peu-eˬ nawˬ k'ai gu k'ai peuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, mehˆ shiˍ maˇ g'a mawˬ sheˍ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo g'uˇ suhˍ lo k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui naˬ ve hk'a peu-eˬ na la peuˬ k'oˆ ve pa taw, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw ngaˬ maˇ naˬ-oˬ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ shu geh chiˇ caˇ leh jeˬ cha ve chaw ngaˬ hui maˇ hpehꞈ-oˬ. Ngaˬ hui shu htaꞈ chiˇ piˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ. Tuꞈ hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ taˍ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh ponˬ laˇ ve pa taw, teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ chehˇ taˍ ve, a shu ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ le tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ pehꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ hk'aˇ hk'aˇ te leh, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh piˇ sheˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ hk'awꞈ nawˉ k'oꞈ e tuˬ tiˉ dawˇ nyi pa taw, 40 nyi awˬ tan 40 hk'awꞈ g'a cawˬ toˇ taˍ ve yoˬ. Tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ leh, luˬ k'ai sheˆ k'ai taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ hk'aˇ chehˇ ve yoˬ law k'o, hk'aˇ hk'aˇ leh suh tuˬ yoˬ. Hk'aˇ hk'aˇ leh mehˬ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'aˇ hk'aˇ leh haˍ k'ai tuˬ yoˬ. Chi pa taw chiˇ mvuh chiˇ mvuh leh uiˍ la ve, chiˇ mvuh chiˇ mvuh leh paw sha la ve, chiˇ mvuh chiˇ mvuh leh g'uˇ suhˍ gaˬ e ve ceh tiˉ hpehꞈ piˇ-oˆ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ peu-eˬ kaꞈ taˇ hk'aˇ tawˆ-a. G'uiˬsha te puiˉ te hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ chiˇ nyi leh yonˍ ve awˬ hk'aw lo, chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ haˍ ve hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, teˇ geh G'uiˬsha geh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ leh teˇ geh tawˍ daꞈ k'ai-a tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, teˇ yanˇ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ceh teˇ shiˉ kaꞈ shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve shawˉ pawꞈ shiˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a hehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a te hk'a dawˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ sheˍ. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a k'oˆ, maˇ g'a yaw, maˇ g'a te heuˆ tuˬ, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ daꞈ laˇ tuˬ ngaˬ hui ve nyi ma co ha htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh teˇ nyi ma chehˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Ca caˇ g'aꞈ caˇ ve maˇ k'oˆ, hpfuhˆ caˇ g'aꞈ caˇ ve maˇ k'oˆ, mawˇ vuiˬ ve maˇ k'oˆ, tcuh huˉ ve maˇ k'oˆ, toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu tuˬ ve shaꞈ shaꞈ ma teˇ g'aˇ le le kaꞈ, shinˉ nyi awˬ pon hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, mvuhˇ naw ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ ga piˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ lawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ keunˍ daꞈ ve hk'e piˇ laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ lawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve, haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Leuˉ leh chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve pa taw naˬ gu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh, a naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e laˇ-oˬ. Chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. A shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ htaꞈ te leh venˇbaˆ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, peu kuiˬ leh kuiˬ maˇ cawˬ ve, awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ teh taˉ leh awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh kanˉ te laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve aˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ htawˇ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ piˇ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ ve, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw uiˍ la leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon kaꞈ yaˇ hu duˬ hu kuiˬ hk'oˆ bon naꞈ laˇ sheˍ. A shaꞈ hu leh g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ pa taw ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ ve hk'e, k'oˆ ve yaw ve nyi ma taˍ ve te ve dawˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a tawˆ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha daꞈ kehˬ ve awˬ pon sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon leh teˇ nyi ma teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ ca liꞈ hpu awˬ leuˉ hk'a piˇ cawˬ ve piˇ, yaꞈ k'aw k'ai paˍ hui ca nyi ma sha piˇ. Mvuhˇ haw g'uiˬ baˬ ceˇ mehˍ maˇ g'a ve awˬ g'euˆ, yaꞈ k'ai ve chaw ca Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ peuˬ. Ngaˬ ca liꞈ hpu piˇ awˬ leuˉ baˬ ve tawˇ hkawˇ, ngaˬ ca co ha yaꞈ k'aw co co shehˍ k'ai. Awˬ liˇ ka tiˉ tawˇ hkawˇ haꞈ pehnˇ ve hk'a peu-eˬ, mvuhˇ hpeuꞈ mehˍ k'ai co co mvuhˇ tiˉ hk'a gaˬ. Ngaˬ ca liꞈ hpu piˇ ngaˬ nyi ma a g'awˇ htaˇ, venˇbaˆ pa taw k'awꞈ tuˬ hui miˇ ceh htaˇ, awˬ hpfuhˇ hk'a ve bon hkawˇ shiˍ hkawˇ ngaˬ htaꞈ piˇ, jawˇmawˇ hk'aw yawˇ ve awˬ ceuˬ yeˬ tuˬ ve. Ngaˬ ca liꞈ hpu piˇ awˬ leuˉ baˬ ve tawˇ hkawˇ, ngaˬ htaꞈ co ha yaꞈ k'aw co co shehˍ k'ai. Awˬ liˇ ka tiˉ tawˇ hkawˇ haꞈ pehnˇ ve hk'a peu-eˬ, mvuhˇ hpeuꞈ mehˍ k'ai co co mvuhˇ tiˉ hk'a gaˬ. Ngaˬ htaꞈ co ha a miˇ cawˬ ve liꞈ hpu piˇ, suhˍ kuiˬ tuˬ hpfuhˇ awˬ hk'aw lo baˬ piˇ ve. Ngaˬ htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ yehˬ miˇ htaꞈ mawˬ piˇ, co tiꞈ g'uiˬ maˇ caˇ ngaˬ g'a mawˬ tuˬ ve. Ngaˬ htaꞈ liꞈ hpu piˇ awˬ leuˉ baˬ ve tawˇ hkawˇ, ngaˬ htaꞈ co ha yaꞈ k'aw co co shehˍ k'ai. Awˬ liˇ ka tiˉ tawˇ hkawˇ haꞈ pehnˇ ve hk'a peu-eˬ, mvuhˇ hpeuꞈ mehˍ k'ai co co mvuhˇ tiˉ hk'a gaˬ.